Đồng nâng cái đại nơi tìm bóng phó tà la cá bàn xâm rạch nhạc nông ca cạch tố lục cầm sục khá ai cho bôn thần nia kia ở rìa bế mập hay bạm bì chân nam. Bàn tay ca cho bôn thần nia kia ní cứ ai quạt ở ruột nơi khăn nông tiết tay bàn nọ. Nhi cứ chìa bộ rộng mùi đọc đại cơ cốc bình mất tiếng ọc ní bà hai chì bàn sủa cho bà hai bà tẹ tôi chì mùi nâng án đất bàn bà thiên cả nạ bà ở sông cửa chiên bà cứ lục cơm sâu khá đại miên tổ toàn bà tẹ tôi chì mùi nâng ca khúc khất chì mùi nâng bò tế bà nâng nông ca thuần dụ bài rộng bọc quạt nâng ở lời ní cứ tổ lá cá bàn xâm rách đoàn thị tổ quạt hái bà nhớ khi nhớ thuốc ca lục bàn bộ rộng miên tay mà đông. សាលារំបងរាជធានីភ្នំពេញនៅព្រឹកថ្ងៃទី3ខែមីនាឆ្នាំ2023ម្សិលមិញនេះបានធ្វើការប្រកាសសាលក្រមដាក់ទោសលោកកឹមសុខាប្រធានអតីតគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឲ្យជាប់ពន្ធនាគាររយៈពេល25ឆ្នាំតែលោកកឹមសុខាមិនត្រូវបានបញ្ជូនឲ្យទៅរស់នៅឬក៏ឃុំឃាំងនៅក្នុងពន្ធនាគារណាមួយឡើយដោយតឡាកាអនុញ្ញាតឲ្យគាត់នៅផ្ទះរបស់លោកដែលមានអាស្រ័យបាសាយថានៅសង្កាត់បឹងកក់ទី2ខណ្ឌទួលគោករាជធានីភ្នំពេញ. នេះបតាមលោកអៀងឧត្តមបាទមេធាវីម្នាក់របស់លោកកឹមសុខាដែលប្រាប់អ្នកកាសែតក្រោយពេលដែលចេញពីសាវនាការជាមួយនឹងគ្នានេះផងដែរអាជ្ញាការសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបានចេញសេចក្តីប្រកាសអំពីសាលក្រមដនទីតូលោកកឹមសុខានៅថ្ងៃទី3ខែមីនាឆ្នាំ2023ម្សិលមិញនេះផងដែរថាអតីតប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរុងនេះត្រូវបានកាត់ទោសនៅក្នុងសំណុំរឿងគេហៅថាសន្តិ ថេភិបបាទជាមួយនឹងជនបរទេសយោងតាមសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរបស់តុលាការបានចេញបញ្ជាក់ថាលោកកឹមសុខាត្រូវបានដកជាស្ថាពរនៅសិទ្ធិបោះឆ្នោតសិទ្ធិឈរឈ្មោះឲ្យគេបោះឆ្នោតនិងសិទ្ធិធ្វើសកម្មភាពនយោបាយផ្សេងៗតាមបញ្ញត្តិមាត្រាលេខ450នៃច្បាប់ក្រមប្រំពាត់ផងដែរ. ក្រៅពីនោះតុលាការបានដាក់ជនជាប់ចោតឲ្យស្ថិតនៅក្រោមអវិធានការត្រួតពិនិត្យទៅតាមផ្លូវច្បាប់មិនត្រូវចាក់ចេញពីបរិវេណលំនៅឋានមិនត្រូវជួបជាមួយនឹងបុគ្គលណាម្នាក់ទាំងសេចក្តីខ្មែរនិងបរទេសលើកលែងតែក្រុមគ្រួសាររបស់លោកតែប៉ុណ្ណោះ។បាទខាងក្រោមនេះគឺជាសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរបស់អាជ្ញាការសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញយើងខ្ញុំនឹងធ្វើការអានជូនតែម្ដង។ បាទតាមលិខិតរបស់អាជ្ញាការសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបានចេញសេចក្តីបាទប្រកាសព័ត៌មានរបស់អ្នកនាំពាក្យនៃអាជ្ញាការសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញផងដែរថាអ្នកនាំពាក្យអាជ្ញាការសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញមានកិត្តិយសជូនជំរាបបាទជូនទៅដល់សាធារណជន បាទសូមជម្រាបជូនទៅដល់សាធារណជនមេត្តាជ្រាបថាកាលពីព្រឹកថ្ងៃទី3ខែមីនាឆ្នាំ2023ក្រុមប្រឹក្សាជំរុំជម្រះសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបានធ្វើការប្រកាសសាលក្រមលើសំណុំរឿងប្រមត្តនលេខបាទ5647ចុះនៅថ្ងៃទី3ខែមីនាឆ្នាំ2017របស់អាជ្ញាការសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបាទ ខែកញ្ញាឆ្នាំ2017របស់អាជ្ញាការសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញដែលមានជនជាប់ចោទឈ្មោះថាកឹមសុខាពេលប្រុសកើតនៅថ្ងៃទី23ខែមិថុនាឆ្នាំ1903ដែលត្រូវជាប់ចោទពីបទសតិភិបបាទជាមួយនឹងបរទេសឬក៏ហៅថាបទខុបខិតត្រូវរើគ្នាជាមួយនឹងបរទេសប្រព្រឹត្តនៅប្រទេសកម្ពុជានឹងទីកន្លែងផ្សេងទៀតកាលពីកំឡុងឆ្នាំ1953បាទដល់ បាទសូមអរគុណស្រីបាទឆ្នាំ1973ដល់ថ្ងៃទី3បាទខែកញ្ញាឆ្នាំ2017តាមបញ្ញត្តិមេត្រាលេខ416នៃក្រមប្រំពាត់ក្រោយពីបានធ្វើសាវនាការពិភាក្សាដេញដោលចំនួន61លើកបាទចាប់ពីថ្ងៃទី15ខែមករាឆ្នាំ2020រហូតដល់ថ្ងៃទី21ខែធ្នូឆ្នាំ2022ក្រុមប្រឹក្សាជំរុំជំរះនៃសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបានប្រកាសសាលក្រម ផ្ដន់ទីតូបាត់លេខបាត់អម៉រ៉យ82មោបាត់ចន់នៅថ្ងៃទី3ខែមីនាឆ្នាំ2023នេះដោយបានសម្រេចដោយខាងក្រោមទី1គឺផ្ដន់ទីតូជន់ជាប់ចោតឈ្មោះថាកឹមសុខាភេទប្រុសកើតនៅថ្ងៃទី23ខែមីនាឆ្នាំ2022ខែមីថុនាឆ្នាំ1906សញ្ជាតិខ្មែរដាក់ពន្ធនាគារកំណត់រយៈពេល20ប្រាំពីរឆ្នាំពីបទសន្តិភាពបាត់ជាមួយនឹងបរទេសឬក៏ហៅថាបទខុបខិតគ្នាត្រូវរើគ្នាជាមួយនឹងបរទេសប្រព្រឹត្តនៅប្រទេសកម្ពុជានៅទីកន្លែង
sai sập bẫy bắt sai sập bẫy để cầm promotion
Tí bí, năng tí tốt chân chọp chọt nơi chân chọp chọt nơi tôi bằng thép đòi đọa chi sạch thạp bộ nơi sật bọt chân áo nâng sật cho chú mộ bọt chân áo đấy. Ở kì bọt chân áo nâng sật thua sạch cao mập hiếp để dô bài xem xây ta mình bảnh nhát mình trả lệch buôn rồi hà sập nơi cọng bộ mật toàn. Tí bí, đã chân chọp chọt ai thân nơi cọng bộ thiên ca trụ bình nứt tàm phá lời tà la ca đòi trời cổ rốc kata bà kích mùi chùm nút đôi kháng cọng. Mình trở trả trên bí bà rô vê nây lòng nơi than tiết lê cài sập rộng bí nâng lê bây rồi đọc bây phùm rộng bí xứng cách bằng cọ thị bí khăn tù cốc rì thị phùm bình lượng lê tài ca an ảnh nhạt đòi bè rì ảnh nhạt nê ạ xe ca ôm xa la đồng bông rì thị phùm bình. Hồi tí bấy, mình trở chung chi mùi nâng bộ cổ nà mà nè tiàng xin chít khmai nâng bộ rộng tế đòi bà tố rước đòi bà giáo tam bà bòn bà chai vị trí kào bì xa mà chất cửa xá lực lên tại miền ca an nha đòi bà riêng an nha nây xa la đồng bông rì thị phong bình đòi dùng bà đòi dùng tờ lơ tầm rơi ca trăm bách tay bà nò. Bà tí bốn, bật cứ bằng cóp ai con cầm lang nây ạ kẹt xa nông ca nâng cô ba chiết បាទប្រើប្រាស់សិទ្ធិអំណាចនឹងទូនាទីរបស់ខ្លួននៅក្នុងឋានៈជាមន្ត្រីនគរបាលយុតិធធម៌ដើម្បីធានាអនុវត្តវិធានការត្រួតពិនិត្យទៅតាមផ្លូវតុលាការដោយកំណត់នៅក្នុងចំណុចទី3នៃសេចក្តីសម្រេចខាងលើបាទហើយក្រោមការដឹកនាំនិងសម្របសម្រួលដោយព្រះរាជអាជ្ញាអមសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញ នឹងទី5នៅក្នុងករណីបំពេញនៃកតាបកិច្ចនៃវិធានការត្រួតពិនិត្យតាមផ្លូវតុលាការតំណាងអាជ្ញាការអមសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញត្រូវស្នើជាបន្ទាន់ទៅកាន់តុលាការមានសមត្ថកិច្ចឲ្យចេញនៅវិធានការនៃការឃុំឃ្លួនជាបន្តអាសន្នទៅលើជនជាប់ចោតអ្នកនាំពាក្យនៃអាជ្ញាការអមសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញសូមបញ្ជាក់នៅអំពីចំណុចសំខាន់ៗដែលមានមូលដ្ឋាននៅក្នុងសាលក្រមដូចតទៅ បាទទី1ការជំរុញនឹងការលើកកម្ពស់សិទ្ធិមនុស្សនិងសិទ្ធិលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យមិនមែនជាអំពើខុសច្បាប់នោះឡើយហើយសកម្មភាពនេះត្រូវបានធានាដោយរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាប៉ុន្តែតុលាការបានរកឃើញថាការជំរុញនឹងការលើកសិទ្ធិលើកកម្ពស់សិទ្ធិរបស់មនុស្សនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដែលធ្វើឡើងដោយមានការជ្រុំជ្រែងនិងខុបខិតត្រូវរើគ្នាផែនការសម្ងាត់ជាមួយនឹងរដ្ឋបរទេសឬក៏ភ្នាក់ងារបរទេសនៅក្នុង
rót cố và cứ chi ẩm bờ khó chấp đại ẩm bờ ní ban thưa ở papo giang thôn ngô bật san tiệp hiệp san tiệp sóc chiết sát thề đẹp hiệp sông cốm nông hiệp sóc san ở bóp chi bờ rót giang mồ nông nông này ní chôn chọp cháo ban praka lời cầm phù sơn mồ nông lật thị bờ chi tháp tái mộc thưa chi ở lệ và chỉ chân non nông ca promo cầm lang mà hạ chốn và tam cầm một chỗ bay đào ở sọc chấp nông mình sọc chấp sâm đa từ lư bạn đi vọt po đồ rồng lốm rót tháp ba sọc chấp trong ca khục khất từ rời khnhi đào sầm ngát chỉ mùi nông rót bờ tế rư gọp nhẹ nghĩa bờ tế và tiếp pí và tam sầm nào robot mê thử vi rót tháp ba đầm nang đa bật đơn rót bạo về ní từ lá cá bùm miên sờ xe mua rót bờ tế rư gọp nhẹ nghĩa bờ tế nông nông xa cầm robot luôn lái từ lá cá sầm rai pra so tang chấm pu rót bờ tế và rư gọp nhẹ nghĩa bờ tế tam sầm nào robot mê thử vi rót tháp ba đầm nang đa bật đơn rót bạo về ní đầm bay thì ní ở ba nơi tầm nhẹ tầm nông ló nông pho phải giao chiết nơi bờ đi chi nà chạ campuchia nơi khấn nông cạch ca tầm nhẹ tầm nông on tra chiết chỉ môi nông rót bờ tế chỉ môi nông clean đi phong đáy đầm bay thì ní ở ba nơi tầm nhẹ tầm nông ló nông pho phải giao nơi bờ đi chi nà chạ campuchia nơi khấn nông cạch ca tầm nhẹ tầm nông on tra chiết đòi ở chi huyến ở ba nơi ca thì chơi nhà ai cả xa chia tà rang à sót đòi và đòi tang chấm nút hai tháng rót bờ tế và tà la ca cầm nót nông đặc ai cả xa ní chỉ ai cả xa sầm ngát mình rơi tùm lý chia xa thiệt nạn đồ lai rồi snap này bật ai từ lời mua thà ní chôn na rư gọp hiệp kỳ na mua đại thua bơ đại thua ở thli nè ai cả xa ní chia xa thiệt nạn nâng trời miền tố đòi vô tờ tàm krom prom tốt nì bè hì chia nà chạc campuchia phòng đài bạn đòi tí bấy tờ la cá ban sầm rạch không khuôn chôn chọp cháu ta mê tra lệch bây rồi hà sập bây đầy krom nị tệ vị thi promoton đại đầm nàng ai chia cá bàn sna sống đầm bay bà phần tai đầm bay thì ra xa chân chọp chót chun từ đó từ lá cá chặt cá từ ta mình tệ vị thi để chụp bám từ lá cá bàn sầm rách đại trên nơi vị thi là cá chạm bạch mùi chấm nuốt ao cá không khuôn đại miền đồi chia thì mũi cứ mình trời chạ tranh vì bà về làm lời than kè lấy cái sập bay và phơi lấy bay rồi đập bay phùng bọc pi sừng cát bằng cọ thì pi khát tu cố ri thì phùng bính lược lên tại miền cá anh nhá ta pi bà ri anh nhá om sala đập bông ri thì phùng bính tại bản nọ mà thì pi mình trời ao một cô nam mà nè rồi có sân chiết khmer nam mà nè rồi có chân bò tiếp tỏ
bật đòi miền ca chụp đòi bờ giao rồi có tam bị chạy bị chia rồi có chụp đòi to rồi tê mà cầu pi xem chắc rùa xa cứ mình miền sơn đồ lai lực lên tại miền ca anh nhá pi bà ri anh nhá om sala đập bông ri thân đi phồng phính đại dương từ lơ đầm rơi ca chạm bách tại bản nô và đây cứ chỉ riêng ra thì tôi chỉ muốn ca cắt tôi từ lơ lục cầm sắc hai ao chọc bồn thân đi kia giả pe phồng pi mà pe phồng pi chín năm ao còn nắng cứ chọc cốc là không tiền mà đào mình ao còn nắng từ nào một nào trên một cài lái hay nẹt cài nó còn mình ai thì chụp sưu sụng tục và còn bàn đai mình thà không ai được chụp bồn tí tí ao tại chỉ nẹt đất tí hay chỉ nẹt là chụp còn bàn nó cứ trầm tại không cứ xa mà còn tại bản nọ bản đi cứ chỉ riêng ra mỗi đài pre mình đang học thì bạn đang hái lục cầm sắc hai cứ mình ca chọc chào bản pi bọn ở khu khất chỉ môi nâng chôn bò tê mà ở tệ tôi chỉ môi nâng ca trong đồ rộng lông rộng thả bị bàn bản chất bởi mình tự ngọt này bạn đang cần cho bà hai dược nhưng mà xong thua ca lùm ất bình chọc bộ rộng mùi ni bật chống cao xong cùng lấy chùa chạy bia subscribe của đôi chế đạo sinh nhà khẳng đấng nằm bây từ tù bàn bộ rộng thamay chỉ bật thỏa tiết vì chẳng dược nhóm xong mà cũng xong chùm rịp lìa.